Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailingan di tinagan a Layla, iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan naklakuman iti Layla, ket may papan iti aramid ko idi kabambanwagak ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Layla. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Bilibak matkan ka, Cesar. Nagturad ka ngay may nagaram kanya. Gaputay ayaten ka unay, Layla. Anya, di ka ka din nagpampanunot? Amo mata pinaay ko amin na nagaram kanya. Ha? Ada nagaram kanya ka pulis, kontraktor, kan maestro. Ngam pinaay ko ida. Si kanto lakit din. Kayat ko lang ay pudno ti panagayat ko ken ka. Ay na, Cesar. Ang biro kalaangan iti sabali nga armam. Diyay kapadpadam. Kaputaawan at talaga tinamnamaam kanya. Si kamat, friend. Over kamot nga agsasaw ka dagiti agar-aram kan ka? Anya nga over? Ibagbagak lang matipod no akaririknak. When ngam di ka unay aglablabas. Ibagam kumalat ta iti nasaya at awagas. Uy, adula amin. Kas kumaka ni Cesar. Mabalin mat nga ibagam latan adi mo ay ayatan. Saan na masapul akatawaam kan pabainam? Anya, isakit mo day dya, Cesar? Oo, di si kalatan ti agpaaram kan ko, ana. Anya? Ay, unay kan. Ibagbagak laang ti husto. Angam, kastakit din ti ibagam. Ay, masaronak ngamin kan kaid na. Ay, biyag ko daytoy. Iso adinak pakibiyangan. Okay, makaamo ka nga rod, Layla. Gaputabiyag mo mat nga agpaiso dayta. Wow! Talaga napintas ka, Layla. Kat, anya ko man napintasak, Julius. Siyempre, daytoy tinakaiparsoak. Huwag nga, Rod. Nagasat ka, gaputan napintas ka. Sayang. Takas lag bakbakit ka mo't abalasang. Anya? Kat, anya ko matibibiyang mo no agbakbakit akabalasang. Ay na, narigat ti agbakbakit abalasang, Layla. Adun tinakitak akasta. Kat kasta unay ti panagbabawi da, idi nagkaedad da. Kunamladay ta, Julius. Gaputa ang mga nagkursunada ka kanyak. Ngam amom nga awan namnamam kanyak. Talaga asabali ti ugalim, Layla. Talaga anagalas. Layla anak, amangan no kayat mo ni Edgar. Anya? Dinamag na ka ngamin kanyak. Ket kunana nga agayat kanuken ka. Ngam di na lang maiturod ti agaram, gaputa sigurado apabainam laeng. Nasaya tam muna. Ay na anak ko, di ka kadyag kaskasta. No para kanyak, nasaya at alalaki ni Edgar. Isu akin nunaken kwa na nga umay na kaarmain. Ay natatang, saan man atila i-recomendayo kanyak? Jack nga rod kaya't yung makiasawa. Apay adi yung maawatan dayta. Ay na anak ko, di ka kumagbalin na suplada unay. Sana nasaya ti kastango ugali. Kano diyo kaya ta makaungatak? Saan ano asinula di tanti retreto yo kanyak? No di mo kaya't, di bagam latay tinasaya tawagas. San atila may bagbagam kadakwada? Manang, mabalin ka di nga awiran pa ilaang to'y anak ko. Anya? Pagawiran nakit di, kat nakarireri day ta anak mo? Uray hapday laang manang. Mapan ko ngamin ipa-check up di maysa. Apay, agsakit ka di maysa nga anak mo. Wan, aggurigur. Saan mo't amabalin nga itugot ko idaad doa. Tamasapol nga ubak ni anak ko amapan ipa-check up. Napan mo't ngamin nagtrabaho di amada. Ay na, saan kayo ngamin nga anak? No diyo kabailan nga iwanan. Pasensya kan manang. Saan na bali?
Inton maminsan, saan kon nga ipaaw-awir ti anak ko. Italaang tatalaga akasapulan nga ipa-check up ko jay maysa. Ay, unay matanday ti nga ubing. Nakaalikotag. Talaga akasta ti ubeng, Layla. Nasaysaya atin ti kasta. Ngem tay saan amatagtagaray. Ngamin, di mo amaw no adda marikrik nana. Ay, pinagawir dakit din. Iso nga rod asa anak ang makiasawa. Tawan asam ko iti ubing. Anak ko, saan ka ko maakasta? Rumbang laeng nga ipatig mo dagiti kakaanakam. Gaputawan ket nga rod anak mo. Matulungan da kanto dagiti kaanakam intun dumadakkel da. Ay na, agur-orno ngak tatang. Tapno adda aramatak intun bumaketak. Ay na, saan nga umdas ti kwarta anak ko? Apay, maasikaso na kaya ti kwartam. Ay, saan man aday ti pagsaritaan tayo tatang? Ay, awirin nyo man day tang ubing. No apay mat nga minasaan na sumangpad jay inana. Amangan no pila ijay klinik, isuan na bayag da. Kat. Anya ti findings da iti anak mo, Grace. Yuti ay kanumanang. Isumat lagayam asaan a bumababa ti gurigor na. Ay na, dayta ko man ti pagnakmam. Saan kayo ngamin nga anak, tapno maaywanan nyo idaan na imbag? Ay aywanan mi mat idaan na imbag manang. Una, nga mamangan no anya laditan ti ipakpakan nyo, iso akasta, agsakit dan. Ala manang, ala akong ti anak ko tagawid kamin, mapanak pa nga mi naglaba. Wan, tanay, masikurahan ako nga agbambantay, nakaalikutag dayta anak mo. Pasensya kan ano pinarigat na kamanang. Ala, mapan kamin. Kat agyaman nakmanan iti panagaw awir mo. Ay na anak ko. Amo magparparikot ti kabsat mo iti kasasad ti anak na. Ngam pagsasawam kitdain. Ibagbagak laang tinaskan nga aramidon da. Ngam saan kumakas day ting kaibagbaga? At damot rik na di kabsat mo masakitan. Kasano ngamin ang maisuro ni Grace? No kastamot apampanuy-nuyan nyo. Saan apa nang panuy-nuy ti kastaw yanak ko? Bagbagaan ka laeng nga putasan nga umno dagiti sa umno daduma. Makapasakit itirik na dayta. Ala, makaammo kayo nga rodon, tatang. Talaga ka nga awan marik na mapanagayat kanyak, Layla. Ay na, Cesar, idi pa'y laang nga inyo na unay ko kan ka nga awan marik na kapanagayat kan ka. Ha? Ulitak manan, awan marik na kapanagayat kan ka. Iso asaan kan nga agsubli-subli dito'y balay ni. Sige Kat pasensya kan no nasinga kay ti araramidam. Mala, wanan. Kat pangasim, saan kan nga agsubsubli dito'y balay. Wan, Layla. Sige. Maodi day toyan nga isa sarungkar ko ken ka. Bumakbakit kan, Layla. Talaga ka di adikan makiasawa. Dahito iti kayat ko nga aramidan iti biyag ko, tatang. Iso nga awan anyaman na kanyak no awan man asawa. Ang imam mo manak ka madanagan para ken ka. Gaputawan ket nga rod anak ken asawam. Asinon to ti kaduha mintun bumakit ka. Ay na, sana parikot dayta, tatang. Ay, Tabailak, nga uri agmay-may sa aklaang. nariga ti agsasao anak ko. Iso nga ipatig mo kumadag iti kakaanakam. Ta iso ti manamnamam a makatulong ken ka intun madanon ti aldaw. Ay, saan kayo ang maawatan, tatang? No apay ang madanagan kayo launay. Manang, pinaayaban nakmat. Wan, siyakmat akanayon tinamnamaam apagutangan iti kwarta. Ha? Ay na, saan ka nagurnong? Tapno lang ipautang ko kada kayo.
Kinunak mo't idikan ka, anaskan ngamin nga agurnong ka, tapno adanam na maam-inton ka sa pulam. Pasensya kan manang. Adamat basit urnong ko, ngam inaramat ni anak ko iji pagadalan da. Ado ngamin ti kasapulan da ita, ta-graduatingan. Ay, pasensya kan. Ngam awanan maipautang ko kan ka. Ada nga agpay sukwarta. Ngam ada pang usarak. Ay, kunaklakit din adda maipabulod mo. Iso ang pinaihaban nak. Ngam ala, sana bali manang, di kapilitan no awan. Agawid ta na. Ne, apa yan, Laila? Kunak man, numapantapay ag shopping. Ay, sa balimatan tiriknak. Ha? Apay ka di? Kaslamatan maulaw hak. Anya? Ay, tinasayaat. Mapantakit di agpa-check up. Ay, sana na. Awan da ito eh. Inanalaong ti kasapulak. Di kakat mapan agpa-check up. Taad-data mo't dito'y sentro. Sana. Okay aklaan. Agpa-check up tulatan inton sana sumaya at tiriknak. Ala, makaamu ka nga rodan. Basta siguraduam nga okay kalaang. Napan kayo gayam nagpasar kini Layla, anak. Wan tatang. Ited mo kumalatan kini ading mo ti kwarta ngay bulbulakbol mo. Sana bali ta bayadan ng tumatlaang. Saan man aday ta ti pagsaritaan ta, tatang? Ulitek, anak. Da kayo nga agkabsat ti rumbang tinulong. Saan man ano anyala ditan ti sasawan nyo? Sapay maditiriknak. Nay, apay ngay. Diyak mo nga rod. Kasla kakapsuta ka kanayon. Ala, ina ko ni Giselit ko. Imayak manang, gaputa imbaga ni tatang apasaray agid damot lat ng aramidam. Wan Grace, sana karimrimuar, gaputa gulawak mutan. Anya? Manon nga aldaw kasta tirik na manang. Maikapat nga aldaw itan Ay, isumat lagayam nga agkapsot ka Kasanukit di ka matnangnangan. Ay, Grace. Ala, agrubat ka, tamapantay di ospital. Anya? Ay, ang mga nudakal ti mabayadan. Mabalin ka di manang, saan ko maaday ta ti panunutam. Ti salun at mo, tinapatag. Kunakmat ngamin kan ka, akuyugan kan amapan agpa-check up ididamo anarik namday ta. Jakmat nga rod ipagarop nga agpao ti panagkakapsot ko. Kat, anya nga iti kinuna ti doktor? Awan pa'y findings da. Ay, anyan? Naimbaglaangan tanaalo ko'y nakatikapsat mo nga agpa-check up. Kasanun no saan? Amang ano nakarkaro tinapasamak kan ka. Sapay ko matatrangkaso lahang da ito'y. Ay, sapay la kumaa. Tanarigat ti agsakit, Layla. Anya ti ko na ti doktor, Grace. Mabaling ko ka din ti agawid ita. Manang. Oh, apay adi ka makasungbat. Mabalin ka din nga agawid tayo itan. Makawawid akon. Saan pa'y manang? Kano si Maya at tirik na akon. Epiktula ang ti dextrose kan agas da ita. Saan ka pa'y ama kaawid ita? Gaputanas kan ama operaan ka. Ha? Anya? Apay anas kan ama operaanak. Adda bukol iti ovary manang. Katnas kan ama ikat da ita adagos. Gaputa kanserostisis mo. Anya? Ala, di ka nagkadkad manang. Agpirmatan iti waiver. Tapara matlaang iti pagsayaatam da ita. Panawan kan dito ospital, anak ko. Ano, sampay lang ti agmay sa. Umayto ka na, winton madamdama ti kabsat mo. Tatang. Saan amabali na siyak timang bantay kan ka. Tsakon ka ba ilang ti agpuyat. Kan jak amo ti araramidek ditoy. Jak amaw ti papapanak no ibaundak ti nurse. Uwan tatang, maawatan kayo.
Rompang laang nga adda kayo iji balay nga agin ina na. Daytoyen ti ibagbagaken ka iday, Layla. Narigat ti agmaymaysa. Maamiris ko itan ti biddot ko, tata. Nang runa, tamariknak nga adayo tirik na dagiti kakaanak kakanyag. Layla. Imay nakbinisita nga agpayso. Ngam pimanaw damot la adagos. Didak pa'y kaya tabantayan. Takasano. Jak ida maanusan iding aw-awiran. Talaga akasta anak ko. Ti aramidem ita kitagbaliw ka. Ipakitam ti panagbabawim. Ket ipariknam ti panangipatig mo kadakwada. O sige manang, alalayan ka abumangon tapno makapangan kan. Grace. Aping agsangit ka. Nasakit ka diday sugat mo. Saan? Nga mababainakan ka. Anya? Gaputa si kakabsat ko, akanayon ko idi nga ungtan. Timang tulong kanyak ita. Si kagayam ti mga sikaso kanyak ita. No kumasa na ka naglablabos idi, nalabit. Adda anak mo titibukod a pamilya ita. Isuda kumamot ti mga iwan kanyak ita. Ay naman ang awanan kanyak dagi jay. Patpat gan kakabsat ko. Iso asida da anak ang mga iwan kan ka. Aging ga ang makarecover ka. Dita anamiris ko ahusto amin ti ibagbagan ni tatang, nga awan ti sabali nga agtinulong, no dida kami nga agkapsat. Manipod idi, impakitak ti suportak ken panangipatig ko iti kabsat ko, ken iti sibubukal a pamilyana. Ket kanayon damet asubalitan iti respeto ken pammateg dayta. Alakastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Layla. Layla pagayam ko, agyamanak iting kapanangibinglay iti pakasaritaam. Ket pudno launa iti kanayon nga ibaga ti ama ken kabsat mo. Di ka una aglablabas iti agdama. Gaputa di mo amo, ti sumaruno ang mapasamak. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Layla. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kaniti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.